Peb tus cwj ces tsuas ntshaw nyiaj xwb na yog. Npaj kawm thiab. Muab koj los thaub. Txog siav os, tus no yog tus pem ub tuaj tus no txog siav na. Lub zog tsis nyob tus daj ntawd tiag. Tag zog lawm. Tau ywj zog li na. Peb pem mas dhia pab pab hav. Mob, mob. Tus no na, tus no yog tus tau swb lawm na. Tus liab liab kuj nrau raug tus no tshwm plaws saum qhov liab plis saum toj saud. Txaus ntshai kawg li na kwv tij na. Qhov no nws tshab deb li ib dos txhais nkaus na, kab tis ib dos nrig nphau na. Tau pob kws na, peb Hmoob tseem ua noj ua haus nyob rau peb lub teb chaws no ces ua li no xwb na. Cov saum no yog cov tsis tau ntaus na, tseem ua pob kws lub na. Ntaus pob kws tiav lawm ces los hlib nas tsuag ci noj su na. No ntag na, tseem tab tom hlawv. Luaj li no ces peb hais tias loj tas tas li no na, nas tsuag na. Leej tug nyias noj nyias tus, yog leej twg tsis hlawv tsis pub noj thiab no lauj. Neb yuav ci los neb yuav hau na? Pab yog. Tas no pab no tos noj plaub tug nas tsuag no xwb puas yog? Tshaib plab kawg kiag li lawm. Tej pob kws ntau tas tas li na kwv tij. Puag tim puag pem tej no puav leej yog tej pob kws tag nrho. Puag tim tej no los yeej yog tib si na. Ib txhia ntais tas lawm, ib txhia twb ntaus ntaus muag lawm, ib txhia tseem ntais tawv zog tsis tau tas. Peb lub teb chaws no yog teb chaws Noom Hej Xiav Khuam na. Peb lub teb chaws no teb chaws tseem muaj muaj nas muaj noog na, nas tsuag xwb ces tsis hlib xwb, hlib thaum twg ces tau noj thaum ntawd li. Tej no ntag na, nyuam qhuav hlib zoj xwb twb tau plaub tug nkaus.